Ơ adơi amai ayŏng, hrơi anai hrơi rơma amăng guăng tơjuh hrơi, hrơi Khua tal sa amăng bơyan 40 hrơi. Ƀing ta hmư̆ črăn hiăp hrơi anai tui ơi Matthêô, črăn 5, glông 20 truh pơ 26. Kơyuadah kâo laĭ kơ ƀing gih, klă tơlơi tơpă ƀing gih ƀu hloh ôh kơ tơlơi tơpă ƀing nai hăng ƀing pơčalah. Sĭt ƀing gih ƀu mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Ƀing gih hmâo hmư̆ laĭ laih mơ̆ng đưm: Anăm pơdjai ôh. Hlơi pơdjai amra hmâo kơđi. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi hil kơ adơi ayŏng pô amra hmâo kơđi mơ̆n. Hlơi laĭ kơ adơi ayŏng pô mlŭk, amra hmâo kơđi ƀơi anăp khul ƀing kơčŏng tha. Hăng hlơi laĭ kơ adơi ayŏng pô hơ̆t, ñu amra grŏng amăng apui kơtir. Anŭn lơ̆m ih ba gơnam pơyơr ƀơi hnal hơduah, hăng ƀơi anŭn ih hơdơr kơ adơi ayŏng ih hmâo tơlơi hăng ih, ih lui bĕ gơnam pơyơr ƀơi anăp hnal hơduah anŭn, nao pơhiam bĕ hăng adơi ayŏng hlâo. Laih anŭn kah mơ̆ rai pơyơr gơnam ih, mŭt bĕ tơngia hrŏm hăng pô kơdŏng glaĭ hăng ih, kơplah ih dŏ rŏk jơlan tŏm ñu. Huĭdah pô anŭn jao bĕ ih kơ pô phat kơđi, pô phat kơđi jao bĕ ih kơ tơhan, laih anŭn arăng dlŏm ih amăng sang krư̆. Sĭt kâo laĭ biă kơ ih, ih ƀu dưi tơbiă mơ̆ng anŭn ôh, tơ ih aka tla abih truh pơ ha kak tuč rơnuč. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ta hmư̆ črăn hiăp ơi Matthêô, či laĭ phiăn sô hăng phiăn phrâo. Tui tơlơi phiăn Môsê đưm, ƀing ană Israel, ƀing apăn bruă, ƀing nai anai ñu djă kơjăp amăng luật, amăng hơdră phiăn mơ̆ng đưm, luật phiăn Môsê đưm. Anŭn yơh ñu djă ñu laĭ, ƀing nai anai laĭ anŭn anăm pơdjai mơnuih, hlơi pơdjai mơnuih amra hmâo kơđi. Samơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ anŭn, hlơi brơi kơ adơi ayŏng pô đôč samơ̆ hmâo kơđi mơ̆n. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi ƀing ta hơdip, lu mơ̆ tơlơi ƀing ta kuai ča ha rem, samơ̆ ƀu thâo pơkra glaĭ ôh, hăng ƀu thâo pơhiam glaĭ tơdruă, snăn ta amra hmâo kơđi mơ̆n ƀơi anăp. Hăng adơi ayŏng ta wơ̆t ƀơi anăp ƀing khul jơnum hăng Khua Yang Adai. Tui anŭn hrup mơ̆ng tơlơi hơdip ta pô, tơdah ta ƀu pơkra, ƀu pơhaih ôh amăng tơlơi đaŏ ta, amăng tơlơi khul jơnum Yang ta, sĭt ta ƀu dưi mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Adai, yua kơ ta ƀu dưi pơplih ôh amăng tơlơi hơdip ta pô. Ta kơ laĭ ta djơ̆, ta laĭ ta hiam, anŭn ta ƀu dưi pơplih, samơ̆ ta soh ƀơi anăp Khua Yang Adai. Tui anŭn Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ tui anai, amăng tơlơi klă pơhmư̆ ñu laĭ: Hlơi kol ƀơi lŏn tơnah amra kol mơ̆n ƀơi adai. Hlơi pơtlaih ƀơi lŏn tơnah amra pơtlaih mơ̆n ƀơi adai. Tui anŭn yơh kâo pơmĭn lăng tơm ƀing ta hơdip ană khul đaŏ ta, hmâo tơlơi soh hăng adơi amai adơi ayŏng ta. Laih ta nao sơkă adơi Khua ƀơi anăp Yêsu Khua, ta nao pơkra, pơhaih, pơkra ƀơi anăp ƀing pô ding kơna ñu rĭm hrơi năm, ñu dŏ ƀơi anăp sang hơduah ñu kiăng krao ană khul ta nao pơhaih pơkra anŭn kơ ta dưi sơkă adơi mơyang Yêsu Khua. Anŭn kơ rơkâo ƀing ta hăng gum djru laĭ pơmĭn kơ kâo pô. Sĭt kâo pô lu mơ̆n ƀu dưi ngă ôh, tơm tơlơi pơtă bruă Khua Yang pơtă anai. Anŭn kâo rơkâo Amĭ Maria hăng Khua Yang Yêsu Khua, hăng gum djru brơi mơ̆n kơ kâo wơ̆t kơ khul jơnum ƀing ta, kiăng kơ thâo gir kơtir, thâo pơplih, thâo lui hĭ tơm tơlơi soh sat, hăng thâo pơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, hăng thâo pơkra, thâo pơhiam glaĭ, hăng thâo sơkă tŭ hiăp Yêsu Khua. Amen.